Okey, assalamualaikum, selamat pagi, semua. Saya daripada Universiti Malaysia Sabah, Dr. Sudin. Cuma ada beberapa disclaimer yang saya perlu sampaikan dulu, Pak, ya. Saya diberikan topik ini oleh Pak Hasan, Pak Prof Hasan Hariri, sekitar minggu ini, kalau tidak silap saya, diberikan kepada saya itu topiknya atau title-nya itu dalam bahasa Inggeris, ya. Um, jadi ketika saya prepare slide ini, uh, saya terbuat dalam bahasa Melayu. Jadi bila saya review semula, oh rupanya dalam bahasa Inggeris, tapi yang lain-lain ini bahasa Melayu. Jadi saya tadi pagi, awal-awal pagi saya beritahu Pak Hasan, bagaimana kalau bahasanya itu bahasa Melayu? Is it okay to proceed? Oh, bagaimana? Katanya okey juga, boleh. Siap, siap Pak Nah, Sudin. ya, Siap, siap, uh, siap. saya cuma risaunya begini, apa ni, Pak, Bapak atau Ibu, Ibu Pak. sebab kalau mungkin nanti bahasa Melayu saya itu kurang dipahami, so saya minta maaf, Oke ya. Pak, siap. Sedikit perbezaan. Ya, Laju Oke Prof. Pak. Assalamualaikum Prof. because kalau bahasa Inggeris kan dia standard di mana-mana, jadi mungkin sama. Tapi because of my slide ni prepared in bahasa Melayu, so most of my presentation today akan dalam bahasa Melayu lah, ya. Ya, tidak Okey, masalah Pak Sudin. alright. Yang terpenting materinya kita bisa dipahami oleh peserta. Okey, alhamdulillah. Okey, jadi saya mulakan presentation. Okey, terima kasih kerana menjemput saya sekali lagi, mengundang saya sekali lagi untuk berkongsi. Dan ini adalah perkongsian daripada saya, dan saya juga biasa berkongsi tentang topik ini di luar, di industri juga pernah, dan di kalangan mahasiswa S2, S3 juga pernah di Malaysia ini, di Sabah misalnya, ya. Jadi saya cuma mengulang semula perkongsian ini di Universitas Lampung, ya. Okey. Yang pertama, bahagian pertama ini, kalau mungkin kita perbetulkan dahulu istilah. Kalau di Inggrisnya itu adalah intellectual property, ya. Dan kalau Dan di apa namanya, Ibu lihat di dalam bahasa Melayunya itu adalah harta intelek. Dan kalau di Indonesia itu apa, kekayaan intelek, ya. Kalau kekayaan intelek, alright. Jadi kalau berdasarkan tajuk yang diberikan, Pak Prof Hasan Hariri minta saya berdiskus tentang pattern. Jadi sebelum kita pergi ke pattern, kita perlu memahami dahulu apa itu harta intelek. What is actually intellectual property, ya. Sebab di dalam intellectual property ini ada beberapa kategori yang perlu kita pahami dulu. Dan hari ini insya-Allah saya akan cuba kaitkan secara langsung dengan dunia pendidikan, ya. Okey. Yang pertama, mengapa IP penting? Maksudnya why is it so important, di intellectual property? I mean nowadays, kenapa dia sangat penting? Ya. Saya percaya begini, semua dosen atau semua researcher, semua mahasiswa S2, S3, atau S1 juga, mereka ini memiliki secara semula jadi idea, ya. Idea yang boleh dikomersialkan, yang boleh dijual. Cumanya saja bagaimana idea itu boleh ditukar kepada satu bentuk mungkin inovasi, mungkin produk baru, atau tata kelola atau tata cara, atau mungkin gabungan teknologi yang boleh dikomersialkan, ya. Jadi bila dia sudah boleh dikomersialkan, ini boleh dianggap sebagai aset, ya. Dan aset ini adalah aset yang bernilai dan kita boleh daftarkan secara undang-undang supaya dia menjadi hak milik. Jika dia sudah menjadi hak milik kita,
orang-orang dari luar atau daripada industri atau siapa saja yang mau menggunakan produk atau idea kita itu, dia harus membayar dengan sejumlah nilai wang begitu. Ya, sebab kita telah dilindungi, idea asal kita itu telah dilindungi di sudut undang-undang, dipanggil sebagai aset tidak ketara. Okey, yang kedua, kelebihan daya saing. Hari ini bila saya menjadi dosen, saya juga sudah terdedah dengan intellectual property. Di kalangan dosen-dosen Malaysia juga berkejar-kejar untuk menghasilkan patent, copyright, or industrial design, or trade secret, sebab dia telah menjadi satu kelebihan untuk individual dosen itu, ya. Dan juga bila kita sudah menghasilkan sesuatu yang berada dalam kategori intellectual properties ini, kita boleh membezakan antara produk dan inovasi yang berada di pasaran global. Dan kalau kita mencari tahu melalui Google, sudah ada banyak contoh-contoh di mana intellectual property dalam berbagai kategori dihasilkan oleh orang-orang dalam bidang akademik, terutamanya dalam bidang pendidikan, ya. Okey, yang ketiga, ini selalunya sering berlaku di pasaran kita hari ini, iaitu mencegah penciplakan, tiruan, ya. Tindakan undang-undang boleh diambil jika berlaku kecurian idea. Okey, jadi idea asal kita itu bila sudah dipatentkan, bila sudah dicopyrightkan, dia menjadi satu obligasi undang-undang di mana kita boleh ambil tindakan, ya. Contohnya kalau kita ada resepi-resepi untuk buat nasi geprek atau di Malaysia ini sudah banyak popular makanan-makanan Indonesia yang dikomersialkan di Malaysia. Baksonya lah, nasi padangnya lah, whatever lah, dia ada banyak. Tapi yang saya tanya-tanya itu, adakah owner asal itu dia sudah patentkan atau dia sudah daftarkan melalui trade secret atau tidak, atau copyrightnya bagaimana, ya, sehingga orang lain boleh gunakan nama, boleh gunakan resepi dan dijual di merata tempat. Kalau kita punya sijil atau kita punya pendaftaran yang sah, kita sebenarnya dilindungi dari segi undang-undang. Ya, okey. So itulah mengapa IP atau intellectual property ini sangat penting untuk hari ini, ya. Okey, kita pergi lanjut melihat apa itu sebenarnya intellectual property, ya. Secara definisi, okey, hasil daripada ciptaan minda manusia yang mempunyai nilai komersial dan dilindungi oleh undang-undang. Okey, saya percaya semua orang ada idea. Tetapi persoalannya, sama ada idea yang kita ada itu secara semula jadi atau secara yang dipelajari boleh dijadikan sesuatu yang boleh dikomersialkan atau tidak. Ya, itu saja perbezaannya. Jadi kalau boleh idea itu ditransform menjadi nilai komersial, kita boleh lindungi dia dari sudut undang-undang melalui pendaftaran dalam IP, dalam intellectual property. Tidak kiralah dari segi patent ke, copyright ke, or trade secret ke, or industrial design, or yang lain-lain yang, ya. So itu yang paling penting. Semua orang ada idea, tetapi bagaimana idea itu boleh dinilai komersialkan, itu menjadi persoalan penting. Ya, okey. Yang kedua, konsep asas. Konsep asas, jika kita memiliki IP yang sah dari segi undang-undang, kita memiliki hak eksklusif, ya, kepada produk yang dihasilkan atau patent yang telah didaftarkan itu. Kita mempunyai hak eksklusif dan kita boleh share melalui sewaan, kita boleh jual dan kita dibayar wang yang mahal, atau kita boleh pindah hak milik, ya. Tapi hak eksklusif itu dimiliki oleh kita. Alright. Dan tujuan utama harta intelek ini, saya dulu juga tidak memperdulikan apa itu harta intelek.
Ya, walaupun saya hasilkan beberapa idea, beberapa apps, beberapa gabungan teknologi bersama rakan-rakan di Fakulti Teknologi dan Engineering, tapi semua itu saya tidak daftarkan sebagai intellectual properties. Bila sudah lama saya mau daftarkan semula, ya dia sudah terlalu banyak di pasaran yang lain. Ya, jadi saya melihat bahawa jika kita ada idea, dia sebenarnya mendorong kepada inovasi, ya. Dan inovasi ini sebenarnya kita boleh komersialkan dan dia boleh memacu kepada pertumbuhan ekonomi. Ya, saya percaya di Universitas Lampung juga ada RMC, Research Management Center, dan di dalam Research Management Center itu mungkin ada juga jabatan yang menguruskan tentang inovasi dan commercialization. Di situ kita sebagai dosen atau mahasiswa boleh menyumbangkan idea dan boleh menghasilkan produk-produk inovasi dan mendaftarkan dalam harta intelek ini supaya kita boleh mendapat keuntungan dalam bentuk keuangan bila kita berurus niaga dengan industri. Ada industri-industri yang dari luar berminat untuk membeli patent kita atau membeli copyright kita atau membeli trade secret kita, ya. Di sini akan ada urus niaga yang melibatkan keuangan dari perspektif dunia akademik, ya. Saya tidak berapa mahir jika kalau kita berbincang tentang industri di luar, sebab ya saya memang daripada mula bekerja memang dalam industri pendidikan. Jadi mungkin contoh dan cerita-cerita saya ini hanya terangkum di dalam dunia universiti. Ya, alright. Seterusnya, ini yang sangat penting sebelum kita lanjutkan perbicaraan. Okey, kita harus mengetahui secara asas ada 5 kategori harta intelek. Ya, IP, intellectual properties. Yang Pak Prof Hasan minta saya bincangkan itu adalah dari segi patent. Ya, yang pertama itu adalah patent. Ya, patent ini selalunya dia berbentuk, ya, kalau contoh saya berikan di sini enjin kereta atau formula ubat atau formula baja kompos, baja-baja organik misalnya, kan, itu kita boleh patentkan. Ya, tapi rupanya dalam harta intelek IP ini dia bukan hanya ada patent, dia ada hak cipta, copyright. Kalau kita di universiti, terutamanya di bidang pendidikan di UMS sendiri, di Fakultas Pendidikan itu, mereka ramai-ramai dosen membuat harta intelek ini dari perspektif hak cipta. Dia ada buku, dia ada cara pengajaran, dia ada teknik pengajaran, mungkin dia menghasilkan satu apps untuk psychological mahasiswa. Itu semuanya di dalam hak cipta, ya. Dan kita juga ada tanda dagang, trademark. Kita punya branding, kan, kita punya logo, kita punya special objek yang kita nak letakkan, itu kita boleh lindungi di bawah trademark, ya. Saya tidak berapa mahir yang keempat, iaitu reka bentuk perindustrian, tapi ini memang juga sering berlaku, kan, desain-desain kereta, desain-desain kerusi meja, desain satu-satu produk tertentu, itu boleh dilindungi dari sudut reka bentuk desain. Dan yang terakhir itu adalah trade secret, ya, rahsia dagangan. Macam tadi itulah, resepi-resepi nasi padang, resepi-resepi ayam geprek atau resepi-resepi bakso misalnya. Saya tidak pasti kalau sudah di trade secret kan, rahsia dagangan. Ini juga adalah salah satu kategori yang popular dalam harta intelek. Tapi hari ini kita akan bincang langsung tentang patent, ya. Saya perlu buat disclaimer, saya tidaklah begitu mahir tentang patent, tapi saya ada beberapa contoh yang boleh saya kongsikan melalui penghasilan dalam research kepada patent, ya. Kita mulai dengan ini dulu, ya. Bahagian kedua iaitu patent di institusi pendidikan. Okey. Konsep yang diberikan pada saya itu ialah bagaimana
daripada hasil penyelidikan or research, mungkin daripada S2 atau S3 itu, kepada perlindungan harta intelek, ya. Daripada idea itu kita jadikan dia sebagai impact, ya. Alright. Universiti hari ini, ya, dia bukan hanyalah sekadar tempat mengajar atau berkongsi ilmu, tapi kita juga adalah tempat atau diistilahkan sebagai kilang penjana inovasi, ya, sebab kita yang melihat keperluan semasa masyarakat, kita yang berhadapan dengan masyarakat yang menghadapi masalah, kita juga orang yang bertanggungjawab, berusaha bersama-sama berfikir bagaimana untuk membangunkan dan menambah baik masyarakat yang kita ada. So salah satu caranya adalah melalui inovasi, ya. Dan sudah banyak sebenarnya inovasi yang dihasilkan. Persoalannya adalah, adakah semua inovasi yang dihasilkan itu dilindungi oleh undang-undang melalui paten? Ya, jawapannya masih banyak yang tidak dipatenkan. Ya, mungkin ada banyak faktor-faktor yang menyebabkan perkara itu tidak dipatenkan. Ya, tetapi secara statistiknya di Malaysia juga berlaku begitu. Banyak hasil-hasil inovasi di universiti tidak dipatenkan secara sempurna. Ya, begitu. Alright. Jadi kita pergi kepada definisi paten. Ya, apa itu sebenarnya paten? Hak eksklusif yang diperolehi oleh pensyarah, oleh universiti, oleh pensyarah atau dosen atau mahasiswa ke atas penemuan saintifik, teknologi atau proses baru hasil daripada penyelidikan dan pembangunan. Tak kiralah penyelidikan dan pembangunan itu berada di dalam university itself, dia berada di gabungan dengan industri di luar. Ya, tapi ini yang dikatakan sebagai penghasilan dalam hasil daripada penyelidikan. Yang pertama itu kita melihat dari sudut novelty, yang betul-betul baru. Mungkin kalau yang jelas adalah sudah banyak kalau kita merujuk paten-paten tentang penghasilan AI, apps dalam AI, kan sudah ada banyak. AI itu jangan sembarangan, nanti kena peruntukan undang-undang, kita kena masuk mahkamah dan kena bayar ganti rugi. Kebanyakan AI itu adalah novelty yang memang baru dan dihasilkan, iaitu dalam istilah belum pernah didedahkan kepada umum di mana-mana. Itu adalah inovasi kategori paling tinggi, novelty. Ya, nombor satu. Yang nombor dua adalah langkah inventif. Ya, selalunya langkah inventif ni kita sudah tahu adanya macam handphone hari ini, atau kita ada mobil atau kereta hari ini. Kita sebagai penyelidik mahu meningkatkan kebolehgunaan tersebut. Contohnya macam hari ini kita sudah tengok di Asia, even di Malaysia, baru-baru ini saya baru pulang daripada Thailand dan Korea, kereta-kereta elektrik, ya, EV car. Saya rasa di Indonesia juga sudah banyak EV car, ya. Ini adalah invention yang berlaku, dan mereka yang mula-mula menghasilkan idea, ya, electrical itu disebut nombor dua, langkah inventif. Ya, dalam bidang pendidikan juga bisa, ya, kita boleh mungkin menghasilkan satu apps untuk pengajaran kanak-kanak kurang upaya, kan, atau kita menghasilkan sesuatu kaedah pengajaran interaktif melalui satu kaedah permainan, misalnya. Itu juga adalah langkah inventif, ya. Okey, kita pergi yang ketiga. Boleh digunakan dalam industri. Okey, ini yang selalunya menjadi persoalan. Semua orang ada idea, tetapi bila ditanya tentang adakah idea ini jika dikomersialkan, ditransformkan menjadi sesuatu produk, adakah dia mempunyai aplikasi praktikal?
Selalunya ramai orang yang mempunyai idea akan tersangkut di nombor 3 ini. Idenya bagus tapi tidak boleh diaplikasikan secara praktikal. Ya, jadi sebelum kita mau melanjutkan kepada penghasilan patent, kita harus melihat kepada 3 syarat utama ini, iaitu baru, langkah inventif, ataupun boleh digunakan dalam industri atau tidak. Sekiranya dia adalah benda yang sama, yang lama, itu tidak dikira sebagai novelty. Ya. Dan yang kedua, ada tak ciri-ciri inventif itu di dalam penghasilan produk baru itu? Jika tidak ada, dia bukan patent. Dan dia boleh digunakan dalam pelbagai industri atau tidak. Jika dia punya penggunaan itu terhad, maka itu bukan patent. Ya, itu adalah definisi dalam konteks akademik, di mana kita sebelum menjalankan penyelidikan atau sebelum kita memilih topik, ya, memilih title untuk menghasilkan tesis S2, S3, sekiranya kita mau menghasilkan patent, kita harus memikirkan 3 syarat utama ini. Mungkin di bidang social science, pendidikan, atau dalam bidang bisnes, ekonomi misalnya, sedikit sukar sebab idea kita ini, minta maaf saya gunakan bahasa kasar Melayu, selalunya di bidang sains sosial ini kita hanya bergantung kepada air liur. air liur saja, atau kita berdasarkan idea kosong sahaja. Kita sedikit berbeza dengan orang yang pure science dalam bidang medical, dalam bidang engineering, dalam bidang IT, information technology, dan seumpamanya itu. Kan mereka mempunyai tangible, benda-benda yang kelihatan. Kalau saya masih ingat dulu di UMS ketika COVID, ya, COVID, mereka di bidang medical menghasilkan cecair pencuci tangan yang berasaskan air. Kan yang berada di pasaran itu semua yang bentuk gel, yang kita bila kita gunakan itu dia jadi melekit-lekit, melekat-lekat di tangan kan. Jadi dia sedikit mengganggu. Jadi para dosen dan gabungan mahasiswa menghasilkan pencuci tangan ketika COVID itu yang berasaskan air. Yang kita gunakan dia jadi terus kering. Lebih kurang begitu. Ya. Tapi kalau kita di bidang, saya sendiri di bidang marketing, apa yang saya perlu buat? Contoh, tapi sebenarnya boleh. Nanti kita akan bincangkan seterusnya. Cuma kita di bidang pendidikan sama dengan bidang ekonomi dan finance, atau di bidang marketing, atau di bidang social science yang lain. Sebab kita berada dalam konteks akademik non-science. Ya, jadi untuk memastikan kita boleh mendapat syarat 1 baru, 2 langkah inventif, dan 3 boleh digunakan dalam industri ini. 3 syarat utama ini adalah menjadi 3 perkara yang sangat challenging, mencabar kepada kita dosen dan mahasiswa untuk menghasilkan patent. Ya, kita ada idea tapi mau transform kepada produk yang inovatif yang boleh digunakan dalam industri, itu menjadi persoalan yang penting. Ya, alright. Ini adalah sedikit slide umum mengapa universiti perlu memfailkan patent. Ya, yang pertama saya tidak perlu jelaskan secara detail. Yang pertama adalah pemindahan teknologi. Okay, this is definitely happen because in the process of developing the new product, right, actually involve the technology transfer. Then of course, jika kita berjaya menghasilkan produk inovasi yang telah difailkan patent, kita mampu menjana pendapatan, ya, dalam universiti. Ya, dan yang kedua, kita meningkatkan ranking universiti. Ini juga, ya, terutamanya sekarang seluruh dunia mengejar-ngejar itu QS ranking. Ya, jadi ini juga termasuk dalam salah satu key performance indicator yang diambil kira dalam QS. Ya,
Okey, lepas tu yang keempat, dia akan menarik dana kolaborasi daripada industri. Saya percaya di Malaysia berlaku, di Indonesia juga dan di seluruh dunia juga berlaku, di mana industri yang tahu bahawa Universiti Malaysia Sabah atau Universitas Lampung mempunyai keupayaan untuk menukar idea kepada sesuatu yang inovasi, maka ramai industri, ya, ramai industri yang datang untuk memberikan dana penyelidikan atau geran penyelidikan. Saya sendiri adalah ahli di mana saya terlibat untuk menghasilkan melalui sokongan dana industri menghasilkan baja kompos, ya, baja kompos. Saya orang marketing tapi saya dimasukkan dalam tim di Fakultas Pertanian Lestari untuk menghasilkan baja kompos yang betul-betul baja kompos dan untuk dijual kepada industri-industri yang ada di Sabah. Ya, ini kita mendapat dana daripada luar dan kita berkolaborasi dengan universiti untuk membuat kajian khusus tentang baja kompos, baja organik. Ya, ini adalah antara mengapa universiti perlu memfailkan patent, ya, atau berusaha untuk. Insyaallah saya ke UMS. Ya, ada pertanyaan? You can actually stop me anytime if there is a questions. Ya, I'm okay. Ya, I'm willing to respond. Kalau ada soalan boleh stop saya anytime. Saya boleh respon kepada soalannya. Okey, saya lanjut. Alright. Sebelum kita pergi kepada yang detailnya, kita melihat dulu cabaran utama patent di universiti. Ya. Okey, yang pertama itu yang paling tinggi. Dilema publish or perish, ya, versus patent. Kalau di bidang saya sendiri, saya bidang marketing di Fakultas Perniagaan, Business, Economics and Accountancy. Setakat ini belum ada patent. Saya malu mau beritahu belum ada patent, tapi kami sudah punya copyright. Ya, ada beberapa copyright, terutamanya dalam penghasilan buku, dalam penghasilan questionnaire, dalam penghasilan teknik pengajaran. Ya, ada. Tapi patent ini ya belum ada. Dan ini adalah merupakan dilema di universiti. Tapi kalau di bidang medical, bidang engineering, bidang teknologi, IT, mungkin diberi marine technology, biotech, even di Fakultas Pertanian, agricultural, ya, mereka punya patent. Ya, patent. Sebab mereka di bidang sains dia lebih senang memenuhi 3 syarat tadi itu. Ya, kita kalau di bidang social science, pendidikan, sains sosial, seni dan budaya, kita di bidang perniagaan dan ekonomi, apalagi di bidang psikologi, ya agak sukar sedikit. Tapi kita boleh pergi ke copyright instead of patent. Ya. Tapi hari ini perbincangan kita ke patent. Ya, tidak apa. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, isu pemilikan. Ini juga jadi isu. Sebab yang punya kajian itu adalah mahasiswa. Kan? Yang punya idea untuk menulis tesis atau skripsi itu adalah idenya datang daripada mahasiswa itu. Tapi dia belajar di universiti. Dan dia punya pembimbing atau supervisor. Dan kemungkinan besar perbelanjaan untuk menghasilkan produk di kajian PhD atau masters itu dibiayai oleh kerajaan. Okey, jadi isunya siapa yang mempunyai pemilikan itu? Maknanya hak milik itu dimiliki oleh siapa? Ya. Ya. Jadi kalau pengalaman saya di universiti kami di sini, dia jadi pemilikan bersama. Ya, pemilikan bersama. Dan dia diberikan tempoh. Contoh 20 tahun atau 30 tahun. Ya, itu ada.
Dan juga kalau kita punya kajian itu dibiayai oleh pendana luar atau sponsored by industry, kita harus melihat surat perjanjian untuk penghasilan produk tersebut. Di dalam itu harus dinyatakan siapa menjadi pemilik kepada patent tersebut. Ya. Dan ini juga kalau kita boleh Google cari maklumat tentang berlakunya dispute, berlakunya pergaduhan, ya pergaduhan lah istilahnya ya, berebut hak milik tentang patent ini. Ya, ada banyak contoh. Di universiti juga ada banyak contoh. Tapi di dalam slide ini saya tidak berikan contoh itulah. Tapi melalui pembacaan, ya sudah ada banyak berlaku isu pemilikan itu. Ya, universiti mahu, mahasiswa itu juga mahu, pendana daripada industri juga mahu. So bagaimana harus diselesaikan? Ya, sebab ada 4 atau 5 pihak yang terlibat. Okey, yang ketiga, patent ini adalah antara yang kalau kita sudah hantar permohonan memang kosnya tinggi. Ya, kita harus bayar. Kalau di Malaysia kita ada MYPO. Kalau di Indonesia kita ada Rektorat untuk Kekayaan Intelek, kan? Dan itu perlu dibayar untuk pendaftarannya. Dan kosnya agak tinggi bagi patent. Tapi kalau copyright dia murah sedikit. Ya. Okey. Dan yang keempat itu adalah kebebasan akademik. Risiko penyelidikan diarahkan semata-mata untuk keuntungan komersial. Dia akan mengabaikan kajian asas. Okey, betul. Sebab selalunya idea untuk basic research untuk menghasilkan S2, S3 selalunya dia mempunyai nilai yang rendah dari segi penghasilan patent. Because we are contributing to body of knowledge. Dan contributing to body of knowledge itu selalunya hanya berbentuk idea yang agak sukar untuk dihasilkan patent. Jadi kalaulah memang pembimbing kita okey, terus-terusan mengatakan okey Sudin, kamu punya penyelidikan ini harus mengarah kepada penghasilan patent. Kalau tidak kamu tidak boleh lulus. Wah, kalau begitu boleh mati. menyusahkan mahasiswa. Kan, itulah yang disebabkan oleh nombor 4 itu menjadi cabaran, ya, kebebasan akademik, kerana dia bermula daripada awal kita menentukan topik, menentukan objektif kajian. Jadi kalau itu berlaku konflik, pembimbing kita mahu kita menghasilkan patent, tapi kita secara peribadi dalam hati ini mengatakan saya mahu buat yang ini, yang totally idea untuk membantu membuat penulisan dalam S2, S3, disertasi atau tesis atau skripsi yang nilainya mungkin tidak boleh dikomersialkan. So dia jadi konflik. Again, sebelum kita bercerita secara lanjut, cabaran-cabaran ini perlu diperhatikan terlebih dahulu sebelum kita membuat keputusan bersama-sama dengan pembimbing atau supervisor untuk memulakan penulisan atau memulakan kajian di universiti. Ya, sebab sudah berlaku. Ada yang pembimbing atau supervisor mengatakan jika kamu tidak boleh menghasilkan patent dalam kajian ini, kamu tidak boleh pas S3. Wah, itu sakit kepala. Ya, selalunya berlaku ini di fakulti-fakulti sains yang pure sains, ya. Kalau kita di social science yang sehingga hari ini memeningkan kepala adalah, terutama kami di UMS, adalah untuk S3. Ya, S3 sebelum kamu graduate, ya, convocation atau penyampaian sijil itu, kamu perlu menghasilkan 2 Scopus journal. Dia bukan patent, bukan ini, tapi dia publication. Itu pun sudah pening kepala, Pak. Ya, ramai mahasiswa yang garu-garu kepala sebab untuk menghasilkan Scopus paper perlu masa yang panjang dan perlu biaya yang tinggi. Itu juga masalah itu. Bukan patent tapi publication.
dan menjadi dilema kepada mahasiswa. Okey, nanti itu kita bahas kemudian, kita bahas kepada pattern dahulu. Alright. Then sebelum itu kita kena tengok dulu di setiap universiti dia ada model-model atau tata kelola atau cara-cara bagaimana pengurusan pattern di universiti. Ya, saya percaya di Universitas Lampung juga sama ada, tapi saya memberikan contoh begini. Kalau di Malaysia, saya memberikan contoh UTM, University Teknologi Malaysia, UiTM dan UM, ya. Dia mewujudkan pusat commercialization. Kalau kami di UMS juga ada, kami dipanggil sebagai pusat commercialization, ya, PPIP. Saya percaya di Universitas Lampung juga ada sebegini. So apa tujuannya nombor satu ini? Okey, begini. Sebelum kita memulakan kajian, tapi kalau yang sudah jalan, sudah berlangsung, sudah data collection, apa boleh buatlah, ya. Tapi kalau pusat pengkomersialan ini, sebelum kita mulakan kajian, sebaiknya atau seeloknya kita berjumpa mereka dahulu, ya, untuk memberitahu dan berbincang apa potensi-potensi topik atau idea yang boleh saya jalankan supaya hasil kajian saya dalam S2, S3 ini boleh menghasilkan pattern. Mereka boleh berbincang, mereka boleh memberikan idea. Itu yang pertama. Okey. Dan yang kedua itu adalah tentang model pengurusan universiti dari segi polisi pembahagian royalty yang jelas. Ya, ini juga sudah produk inovasi sudah terhasil. Patent sudah didaftarkan dan sudah dilindungi dari segi undang-undang. Tiba-tiba ada orang yang mau beli atau ada orang yang mau gunakan, dan beli dan gunakan itu menghasilkan royalty. So bagaimana keuntungan itu dibahagikan? Itu juga menjadi satu perkara penting, ya, dan itu diuruskan di bawah pusat pengkomersialan di universiti. Perlu diperbincangkan melalui perjanjian yang ditandatangani. Ya, alright. Yang ketiga, dana bantuan intellectual property. Saya percaya di Indonesia juga ada, dan di Malaysia memang kita praktis, ya. Hasil-hasil kajian mahasiswa dosen yang mahu dibantu dari segi pendaftaran intellectual property itu diberikan dana tertentu, ya. Ada bantuan keuangan, fund. Jadi kita jangan risau untuk memikirkan tentang keuangan sekiranya hasil kajian kita itu benar-benar boleh dikomersialkan dan boleh didaftarkan sebagai patent. Ada saluran, ada laluan di mana universiti boleh memberikan dana, ya. Okey. Dan yang keempat adalah pendidikan IP, membudayakan kesedaran IP. Ini juga diuruskan oleh RMC, Research Management Center, di setiap universiti. Saya percaya di Indonesia juga banyak, ya. Mereka sering mewar-warkan, berkongsi tentang kepentingan atau kebaikan menghasilkan IP dalam bentuk pendidikan. Saya ada beberapa contoh di dalam slide ini di mana Fakultas Pendidikan menghasilkan beberapa IP yang mungkin di Indonesia juga sudah ada, ya. Alright. Kita move on. Okey, ini yang menjadi tajuk yang Prof Hasan minta saya bincangkan secara detail adalah strategic impact berasaskan teknologi, ya, daripada disertasi doktoral kepada inovasi pendidikan yang dipatentkan dan dikomersialkan, ya. Dan dia mahu melihat dari segi SDG, kan sekarang popular SDG. Dari segi cabaran kita sudah bincangkan tadi. Dari segi pendekatan terbaik sudah kita bincang tadi. Yang belum itu adalah dari segi sasaran impact, ya. Mungkin tidak ramai yang mengetahui, atau mungkin kalau yang tahu ini adalah ulangan. Untuk menghasilkan strategi berimpact tinggi ini untuk pendidikan, kita boleh merujuk SDG 4.
iaitu pendidikan berkualiti, SDG 8, pekerjaan berkualiti dan pertumbuhan ekonomi, dan SDG 10 untuk mengurangkan ketidaksamaan, ya. So untuk kita hasilkan dan berasaskan kepada SDG, kita melihat kepada 4 ini. SDG 4, 8 and 10. Ya. Okey, kita lanjut. Okey. Dalam menghasilkan sesuatu pattern yang berimpak tinggi, ya, berasaskan teknologi, kita sebenarnya ada 4 fasa. Ya, yang pertama kita melihat kepada reka bentuk disertasi. Maknanya penulisan kita itu. Kalau dari segi permulaan, kita perlu, kalau yang sudah jalan, sudah siap chapter 1, 2 dan 3, atau sudah data collection yang akan pergi kepada Viva, itu sudah tidak boleh dibantulah. Tapi reka bentuk disertasi ini bermula daripada seawal kita menentukan topik. Ya, topik itu akan merujuk kepada objektif. Jika objektif itu tidak ada nilai-nilai komersial, maka peluang untuk dipatenkan adalah sangat jauh, ya, sangat kecil. So sebab itu strateginya bagaimana kita harus boleh menghasilkan patent bermula daripada disertasi atau tesis atau skripsi kita itu, kita bermula daripada permulaan awal itu, ya, daripada topik. Okey, yang kedua adalah peralihan fokus daripada teori, contoh ini pendidikan teori pedagogi, kepada mekanisme teknologi baru seperti AI. Ya, ini juga harus ditentukan di awal penulisan. Mungkin kalau ada kawan-kawan dosen yang menyertai sesi sharing hari ini, mungkin saya boleh beri pesanan begini. Saya juga sekarang begitu. Saya sering bertanya kepada mahasiswa yang baru berniat untuk melanjutkan S3 dengan S2 ini. Saya tanya, topik yang kamu akan pilih itu ada nilai komersial atau tidak? Itu soalan pertama saya. Soalan kedua, kalaupun kamu sudah sedia ada idea yang di dalam kepala atau di dalam hati kamu yang kamu mau buat, okey, bolehkah kita selitkan kepada benda-benda yang baru seperti AI misalnya atau teknologi supaya kita boleh hasilkan patent. Di sini perbincangan itu dikatakan sebagai peralihan fokus. Tapi dia dipengaruhi langsung oleh para pembimbing. Ya, student ini dia mau lulus saja, kan? Jadi kalau apa pembimbingnya cadangkan, kalau dia okey kita teruskan saja. Tapi selalunya mahasiswa ni dia paling selalu saya jumpa adalah dia cuma mau buat kajian yang senang dan cepat lulus. Kan, sama ada nilai komersial, boleh dipatenkan atau tidak, itu perkara kedua atau ketiga. Jadi mungkin tugas ini adalah tugas utama dosen atau pembimbing yang bila datang mahasiswa atau student yang berniat untuk sambung pengajian S2, S3 melalui penyelidikan, kita boleh alihkan fokus itu. Untuk sekurang-kurangnya dia berfikir, jika kamu buat kajian 3 tahun, 4 tahun, atau mungkin 5 tahun, hasilnya nanti boleh dipatent dan dikomersialkan. Itu, ya. Okey, nombor 3 adalah integrasi SDG. Okey, integrasi SDG ini seperti yang kita sebut tadi, kita boleh beritahu mahasiswa bahawa dalam bidang pendidikan ini kita boleh merujuk kepada integrasi SDG 4, SDG 8 dan SDG 10, ya, dalam menentukan topik. Ya, begitu. Alright. So, kesimpulannya untuk fasa pertama ini, dia ada gabungan idea dengan pembimbing. Juga persetujuan mahasiswa untuk melanjutkan kajian supaya kajian itu boleh dipatentkan dan dikomersialkan. Alright. Saya mungkin boleh bertanya, kalau di Universitas Lampung topik itu 100% dibuat oleh mahasiswa, kan? Para pembimbing dan dosen hanya boleh menasihati. Betul? Atau bagaimana?
Atau ada dosen yang boleh mengarahkan mahasiswa, kamu mesti buat topik ini, kamu mesti harus wajib jalankan kajian ini. Kau bagaimana? Mungkin saya minta respon sedikit. Siap, Prof. Saya yang pertama, Prof. Okey, right. Kalau ini pengalaman saya ketika S3 ya. Kalau Okey. untuk kasus saya itu memang pure dari mahasiswa. Silakan Okey. jalankan, tapi prosedur tetap diperhatikan. Seperti itu. Alright. Begitu. Itu pengalaman yang saya alami, Prof. Oh, okey okey okey. Ah, Tapi ada juga yang begini sih, Prof. Cerita ya. teman saya yang satu angkatan satu kelas itu ada yang perlu diubah-ubah. Ubah-ubahnya itu variabel yang mungkin lebih relevan dan sebagainya. Yes, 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 Begitu. yes. Betul, betul, betul. Ya. Mungkin ada pengalaman yang begini. Yang di universiti kajian itu diberikan oleh pendana daripada industri. Dan topiknya sudah diberikan siap sedia. Jadi mahasiswa yang mau buat S2, S3, kalau mau dibiayai S2, S3-nya harus buat tajuk topik ini. Ada tak yang berpengalaman begitu di sini? Atau yang sudah start menulis, yang dia punya tajuk itu adalah tajuk yang diberikan oleh industri. Sebab S2, S3-nya dibiayai sepenuhnya oleh industri. Ada pengalaman begitu? Tidak ada. Okey, kenapa saya bawa isu yang kedua itu? Sebab isu kedua itu adalah betul-betul mengarah kepada penghasilan patent dan commercialization. Dia mahu, dia berikan dana kepada universiti. Okey, katanya begini, saya berikan dana sepenuhnya daripada tahun 1 hingga tahun ketiga. Semua perbelanjaan dibiayai oleh industri. Tapi saya mahu kamu hasilkan satu teknologi A, O B, O C mengikut keperluan industri saya. Begitu. Sekarang di Malaysia itu popular. Ya, sudah ada. Jadi nanti dia iklankan, dia buat promosi kepada mahasiswa-mahasiswa daripada S2 yang sudah mau selesai, yang berniat untuk melanjutkan S3. Ada peluang kepada fully funded S3 punya pengajian diberikan oleh industri, tetapi kamu yang bersetuju mesti buat kajian yang disuruh oleh industri. Itu adalah salah satu bentuk dalam fasa 1. Sebab mereka sudah melihat bahawa jika mahasiswa itu ambil topik ini dan bersedia untuk buat kajian, sudah pasti akan boleh menghasilkan patent dan commercialization. Itu ada. Itu fasa pertama. Kita lanjut pergi fasa kedua. Okey, merapatkan jurang keboleh patentan ini. Ya, ini juga selalunya berlaku di mana strategi ini kita melihat kepada apa yang kita kaji itu. Contohnya begini, ya, oleh kerana anda tidak boleh mematenkan kaedah pengajaran, ya, ini dari sudut pendidikannya, pejabat pemindahan teknologi, ya, ini selalunya ada di setiap universiti, dan penyelidik mesti menggubal pattern untuk melindungi penyelesaian teknikal kepada masalah pendidikan, ya. Okey. Contoh yang pertama itu adalah patent perisian. Di Malaysia juga sudah ada, saya percaya juga sudah ada di Indonesia. Mereka buat machine learning. Ya, machine learning. Untuk mengajar contohnya kanak-kanak yang kurang upaya atau kanak-kanak yang mempunyai masalah-masalah ada yang kanak-kanak yang certain penyakit yang sukar untuk memperolehi ilmu, sukar diajar secara biasa itu, mereka diberikan teknik-teknik baru, ya. Tetapi ini juga dipengaruhi oleh pembimbing, dosen, persetujuan mahasiswa itu, ya. Sebab kita di bidang pendidikan, dia agak sukar untuk mempatenkan sesuatu, tapi kita boleh gabungkan melalui rapatnya jurang keboleh patentan itu.
Maksudnya begini, kita memang ada idea, tetapi sukar untuk dipatenkan. Bagaimana kalau kita gabungkan dengan teknologi untuk menghasilkan satu kajian supaya dia boleh dipatenkan. Contohnya AI atau perisian. Sekarang kalau kita cari di Google sudah banyak apps ya. Saya sendiri sudah menghasilkan apps untuk decision making. Because salah satu daripada subjek mata kuliah saya adalah corporate strategy, ya, di mana kita, kalau mungkin saudara-saudara yang ada di sini pernah mendengar SWOT analysis, TOS analysis, IE matrix atau BCG matrix, yang itu sudah saya jadikan AI, ya, dan gunakan untuk decision making. Asalnya decision making tidak boleh dipatenkan kerana semata-mata idea. Tetapi bila saya gabungkan dengan teknologi AI melalui perisian apps dan industri yang melihat itu sebagai sesuatu yang sempurna, kita hanya masukkan data di dalam apps itu, maka akan keluar strategi-strategi yang terbaik untuk company laksanakan. Itu salah satu. Yang kedua adalah pattern perkakasan peranti. Ya, jika penyelidikan melibatkan alat pembelajaran fizikal, pattern tersebut harus merangkumi mechanical physical, integrasi sensor atau komposisi bahan. Okey, contohnya kalau saya pernah lihat di UMS, kajian ini adalah kajian tentang mengenal pasti keupayaan memahami subjek. Ya, ini di Fakulti Psikologi kalau tak silap saya. Dia menghasilkan satu macam bahan, macam di gambar ini yang ada ibu pakai tudung coklat ini. Ya, dia hasilkan satu macam aplikasi untuk menguji kebolehpahaman pelajar atau student di sekolah-sekolah rendah SD, ya, sama ada bila guru menyampaikan, dia punya level of kepahaman itu bagaimana, percentage kepahamannya itu bagaimana. Okey, kalau kita tengok perkakasan yang dihasilkan dalam bidang pendidikan ini boleh dipatenkan. Asalnya idea itu datang daripada seorang pendidik, seorang guru. Ya, bila dia buat S3, dia kata sekarang anak-anak SD ini sukar memahami pelajaran. Bagaimana harus saya menguji tahap kepahaman student ini atau pelajar SD ini, sekolah dasar ini. Jadi dihasilkannya lah alat itu untuk alat pengesan kebolehpahaman pelajar. Itu sudah berlaku. Dan di sini kita melihat fasa 2 itu sebagai bagaimana idea asal sebagai seorang pendidik, guru atau cikgu misalnya, kita menggabungkan dia dengan teknologi. Itu dikatakan sebagai merapatkan jurang kebolehpatenan. Salah satu kaedah untuk membantu kita supaya kajian kita itu boleh jadi paten dan dikomersialkan. Okey, alright. Kita pergi fasa ketiga. Okey, laluan pengkomersialisation. Okey, ini adalah tahap jika kita punya projek sudah selesai, kajian kita sudah hampir selesai atau sudah pun difailkan paten itu, ya. Ini merujuk kepada bagaimana keterlibatan universiti dan perlesenan strategik dibuat, ya. Saya rasa yang ini sudah jauh, agak sudah jauh sebab dia melihat kepada bagaimana peranan universiti untuk membantu mahasiswa dan dosen dari segi commercialization. Dan kebanyakan universiti di Malaysia dia melalui syarikat-syarikat terbitan atau Englishnya selalu disebut sebagai spin-off company atau startup company, ya. Itu selalu kita lakukan sebab persoalannya begini, mungkin mahasiswa ini sudah ada idea asalnya di fasa 1 dan di fasa 2 dia sudah berjaya menghasilkan paten produk inovasi. Tapi akhirnya ketika dia sudah mau selesai S3, dia bingung bagaimana harus saya jual produk saya ini. Dia sudah produk yang bagus, tapi
Saya hanya mampu menjalankan kajian dan menghasilkan pattern, tapi saya tidak mampu untuk menjual. Ini fasa ketiga. Di universiti ada startup atau spin-off company yang boleh membantu. Ya. Dan perlesenan strategik ini juga ini yang jadi nanti akan berlaku hak milik, ya, di mana bila sudah dilesenkan itu sudah dipatenkan secara rasmi, sudah dilindungi oleh undang-undang, maka perkara kedua ini akan berlaku, ya. Itu pun kalau fasa 1 dan fasa 2 selesai. Tapi kalau fasa 1, fasa 2 tidak selesai, maka fasa 3 tidak wujud, ya. Kalau kita melihat fasa 1 tidak ada, fasa 2 pun tidak ada, maka fasa 3 tidak wujud. Fasa 3 akan hanya wujud jika kita bermula daripada fasa 1 dan fasa 2, ya, secara strategik. Dan fasa keempat ini adalah pengukuran impact SDG. Ini pun sudah jauh jika kita sudah hasilkan. Kalau tadi saya memberitahu dosen itu menghasilkan satu alat untuk mengesan tahap kepahaman mahasiswa atau pelajar sekolah rendah atau SD dari segi level of kepahaman, ya, sudah terhasillah apps itu atau alat itu. Tapi di fasa 4 ini bila sudah dikomersialkan, sudah dijual, ya, tiba masanya untuk kita mengukur adakah benar aplikasi ini atau alat ini boleh membantu, ya, membantu dari segi SDG. Itu, tapi ini sangat jauh lah. Dan jika fasa 1, fasa 2 dan fasa 3 tidak berlaku, tidak wujud, maka fasa 4 ini tidak akan ada juga, ya. Tapi maksudnya bila sudah ada penghasilan itu, maka kita boleh mengukur sama ada SDG 4, SDG 8 dan SDG 10 itu mampu diberikan impact ataupun tidak, ya. Alright, kita lanjutkan. Okey, ini saya berkongsi tentang contoh-contoh relevan strategi dalam tindakan AI dalam bidang pendidikan, ya. Macam contoh yang pertama ini adalah pembantu pembelajaran neurodivergent berasaskan AI. Ini pun sekarang sangat popular. Jadi fasa 1 tu dia bermula dengan disertasi, ya, pelajar PhD S3 dalam psikologi kognitif, mengkaji pelajar yang ada masalah ADHD. Ini kanak-kanak atau anak-anak yang masalah otak, ya, masalah lambat pembelajaran dan disleksia. Ini adalah antara penyakit-penyakit moden yang ada hari ini, ya. Tapi bagaimana kajian PhD dia itu daripada idea asal seorang pendidik, seorang guru dalam bidang psikologi, dia menggabungkan, mengurangkan gap itu dengan penggunaan teknologi, ya, teknologi AI untuk dibantu kepada anak-anak yang bermasalah pendidikan menggunakan kaedah multimedia, gitu, ya. Itu yang pertama. Dan yang kedua, of course, dia akan patentkan berasaskan teknologi dan dikomersialkan, dijual, ya, untuk menjana pendapatan. Dan akhirnya nombor 4 itu kita boleh ukur dia punya impact kepada SDG. Okey, ini adalah contoh keseluruhan daripada fasa 1, fasa 2, fasa 3 dan fasa 4. Ya, untuk kita hasilkan, untuk kita transform idea asal kepada sesuatu yang boleh memberi impact dalam bentuk pattern dan SDG. Ini contoh yang pertama. Contoh yang kedua, ini adalah menggunakan simulator, ya, VR untuk latihan vocational hijau. Jadi dia bermula di fasa 1. Dia punya disertasi, dia punya tesis itu adalah PhD dalam pendidikan dan sains alam sekitar, mengkaji keberkesanan pembelajaran berasaskan pengalaman. Ya, kalau kita mulakan, idea asal adalah pendidikan dan alam sekitar. Soalannya, apa yang kita boleh patentkan melalui pendidikan dan alam sekitar?
kan kita pun rasa ragu-ragu. Apalagi kalau mahasiswa yang polos, mahasiswa yang biasa-biasa saja, kan? Okey, dia mungkin seorang yang genius, pintar, tetapi bagaimana harus tajuk itu boleh kita transform menjadi idea, daripada idea kepada pattern dan boleh dikomersialkan. Maka apa yang paling baik kita dalam bidang pendidikan sains sosial ini, kita gabungkan dia dengan teknologi. Di sini teknologinya adalah VR, ya, virtual reality. Bagaimana kita boleh menghasilkan satu bentuk pengajaran berasaskan pengalaman menggunakan VR. Ini kita boleh patentkan dan dikomersialkan, dan kita boleh melihat impaknya kepada SDG. Ya, simulator VR untuk latihan vocational hijau. Ya, ada saya tengok tadi adalah kampus hijau. Okey, alright. Kita pergi contoh yang ketiga. Yang ini mungkin sedikit kepada sains, ya. Dia pensijilan mikro berasaskan blockchain dan pelarian. Ya, contohnya mengkaji gangguan persekolahan di zon konflik. Ya, masalah utama adalah ketiadaan transkrip yang boleh disahkan, halangan kepada pendidikan tinggi dan pekerjaan formal. Nampak kalau kita tengok dizitasinya itu, tajuknya itu biasa-biasa saja. Dan kita juga sering berkata apa yang boleh dipatentkan daripada masalah kajian ini. Tapi dia gabungkan dengan teknologi, iaitu protokol kriptografi. Ya, protokol kriptografi inilah yang digabungkan bersama idea itu dan boleh dihasilkan sebagai patent dan boleh dikomersialkan. Ini antara contoh-contoh di mana selepas ini kalau ada pembimbing-pembimbing yang menerima mahasiswa-mahasiswa yang ada idea yang bagus, why not kita cuba gabungkan dengan teknologi semasa supaya kita boleh hasilkan satu kajian yang berimpak tinggi, bukan hanya berimpak tinggi tapi boleh dikomersialkan dan ada impak kepada SDG. Ya, okey. Saya berikan rumusan sebelum kita pergi contoh yang lain. Okey. Dalam penulisan tesis S2, S3, pengalaman 23 tahun saya berada di universiti, secara jujur, kalau kita di bidang social science, grup social science, pendidikan, psikologi, sains sosial, yang lain-lain itu agama, budaya dan seni, kita memang agak bermasalah untuk menghasilkan patent. Kerana kebanyakan kajian yang kita buat atau mahasiswa yang kita tulis itu, yang ditulis oleh mahasiswa kita itu adalah berbentuk idea sepenuhnya. Ya. Dan apa yang kita mahu hasilkan adalah contribution to the body of knowledge, contribution to the theoretical, or maybe to the practical, right? Bukan sesuatu penghasilan yang berbentuk tangible, produk, tidak. Itu dilema kita untuk sains sosial. Saya juga merasa begitu. Okey, tetapi selepas kita punya perkongsian hari ini, rupanya idea asal social science, pendidikan, bisnes, ekonomi boleh digabungkan dengan teknologi. Boleh digabungkan dengan benda-benda yang lain supaya hasilnya itu boleh dipatentkan. So, bagaimana? Yang pertama, kita harus libatkan. Ini adalah TTO ni adalah pejabat pemindahan teknologi. Ya, atau kalau di Indonesia mungkin dia ada pejabat-pejabat yang di bawah RMC, Research Management Center. Ya, atau kita juga boleh libatkan startup company atau spin-off untuk mendapatkan idea. Kita boleh beritahu apa idea kita dan idea ini boleh tak digabungkan dengan teknologi untuk memenuhi keperluan industri dan masyarakat. Itu yang pertama. Yang kedua adalah cari pengasas komersial. Ini kalau berjaya bagus, ya. Selalunya melibatkan industri. Ya. Kalau di Indonesia saya sering melihat bahawa
ada penaja-penaja utama di kampus-kampus tertentu. Ya, kalau saya boleh kongsikan ketika saya melawat di Institut Teknologi Bandung, ITB itu, ya, dia ada bangunan, dia ada sudut, dia ada ruang, dia ada fakulti yang dibiayai atau didanai langsung oleh industri. Ya, industri komersial. Kalau kami di Malaysia, ada yang didanai oleh Petronas, ada yang didanai oleh Maybank, ada yang di fully fundedkan by industri-industri besar di luar. Ini adalah salah satu cara bagaimana kita boleh menghasilkan idea bersama industri supaya hasil kajian itu boleh dipatenkan dan dikomersialkan. Ya. Dan yang ketiga, hubung kaitnya dengan SDG, ya. Ini setelah berlaku, tapi saya tidak mau bincang lanjut tentang nombor 3 ini sebab kalau nombor 1, nombor 2 tidak berjaya, maka nombor 3 itu selalunya tidak akan tercapai, ya. Tapi kalau okey, ya, maksudnya alhamdulillah. Ya, jual impact bukan hanya ciri produk, bukti sumbangan SDG membuka akses kepada modal impact, grant kerajaan dan perolehan institusi. Saya mau berkongsi begini, di UMS dia di bawah saya rasa Fakulti Engineering, dia menghasilkan satu teknologi pengering, ya. Pengering, boleh pengering ikan kering, boleh pengering whatever lah yang mengeringkan. Sebab dia mendapati bahawa kajian-kajian S3 mahasiswanya mendapati bahawa pengusaha-pengusaha ikan kering, ikan masin, ikan kering, udang kering, whatever lah ya, dia mengeringkan bahan jualannya itu bertumpu kepada matahari yang diberikan oleh Tuhan. Matahari. Masalahnya ketika musim tengkujuh, musim hujan, dia tidak boleh keringkan ikannya, tidak boleh keringkan udangnya. Jadi tidak ada jualan. So dihasilkanlah satu produk yang alat pengering yang boleh dibuat di dalam bangunan. Ya, alat pengering. Jadi tak kira hujan, tak kira ribut, tak kira musim, dia boleh mengeringkan ikan dan udangnya itu. Itu juga adalah salah satu contoh di mana SDG-nya boleh membantu masyarakat, ya. Okey, kita lanjut pergi kepada ini sebelum kita pergi contoh-contoh yang lain, kita perlu tahu dulu, okey, mahasiswa dan dosen, kalau di Malaysia kita harus melalui MYPO untuk mendaftarkan intellectual properties, termasuklah patent, ya. MYPO kita ada jabatan khusus di Malaysia, dan kalau di Indonesia saya percaya adalah DJKI, Direktorat Jenderal Kekayaan Intelektual, ya. Pendaftarannya itu di sana. Dan kalau kita tengok patent biasa atau patent sederhana itu nanti dibaca sendirilah, ya. Sebab saya pun tidak begitu mahir tentang ini, tapi berdasarkan pengalaman mendaftarkan copyright, saya tahu yang MYPO dan DJKI ini adalah antara yang itu, ya. Mungkin kalau kawan-kawan dosen atau para mahasiswa pernah menghasilkan buku, ya, buku di Indonesia, dia ada satu cert atau satu sijil. Bila kita menghasilkan buku itu, kita boleh dapat hak cipta, tapi hak cipta copyright. Itu juga boleh dibuat. Saya sudah menghasilkan buku daripada Indonesia, saya rasa sudah ada 6, dan setiap kali saya menghasilkan buku itu, saya diberikan sijil hak cipta, ya. Itu juga adalah IP. Okey, seterusnya perbandingan antara MYPO dan DJKI Indonesia, ya. Kalau masa pemprosesannya itu 3 hingga 5 tahun. Indonesia 2 hingga 4. Masa proses patent sederhana 1 hingga 2 tahun, Indonesia 6 hingga 1 bulan. Dia punya bayaran RM290, Indonesia 1.25 juta, ya. Lepas tu dia ada file pembayaran untuk pemeriksaan substansif 1,100. Indonesia ada 3 juta, ada 350, ada 750,
ya, dan dia ada fee tahunan. Ini yang selalunya agak mahal, ya, kalau tidak ada pembiayaan industri, sebab kita ada bayaran tahunan, ya, dan juga kita ada bayaran tahunan selepas 6 tahun. Yang RM290 itu adalah bayaran tahunan 1 hingga 5 tahun. Dan patent ini boleh laku 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun dan lebih. Ya. Itu ada inilah antara perbandingan masa dan kos pendaftaran patent di Malaysia dan Indonesia. Okey. Seterusnya, ini saya berikan contoh supaya kita dapat idea, kawan-kawan, senario kejayaan proses intellectual properties, ya. Kalau yang pertama ni saya tengok adalah di syarikat tempatan, spin-off company, di mana kita boleh menghasilkan patent bersama-sama dengan pelajar melalui spin-off company, ya, dan kolaborasi industri. Okey, yang ini antara contoh-contoh, nanti saya kongsikan slide ini untuk kawan-kawan boleh lihat sendiri, ya. Okey. Dan yang contoh khusus spesifik, ya, di bidang pendidikan yang dihasilkan oleh UPM. Saya rasa di Indonesia kalau saya kumpulkan contoh ya juga banyak, ya, tapi kebetulan penceramahnya dari Malaysia, jadi saya berikan contoh UPM. Ini adalah aplikasi disleksia belajar, ya. Dia menghasilkan aplikasi. Kalau kita perhatikan, dia aplikasi simple sahaja, ya. Daripada idea bahawa anak-anak yang ada penyakit-penyakit ADHD, ada penyakit-penyakit disleksia ini, dia sukar untuk memahami, sukar untuk mendapatkan pembelajaran itu. So dihasilkanlah ini aplikasi. Dan itu boleh dipatentkan. Melalui kajian S2 atau S3, idea asal kita transform menjadi patent dan kita komersialkan. Ya, ini bukti jelas. Alright. Kedua, ini adalah UITM. Dia menghasilkan industrial design, menghasilkan kerusi meja. Dia ada design dia kan. Dia daripada idea asal dijadikan sebagai patent. Ini juga bisa. Kalau popular kursi meja ini adalah agronomik, kan? Mungkin kalau mahasiswa-mahasiswa pendidikan, dia boleh melihat sitting arrangement atau cara duduk mahasiswa ketika dalam dewan kuliah bagaimana. Kursi yang sesuai agar mereka selesa supaya boleh menerima ilmu yang disampaikan oleh dosen. mungkin begitulah, ya, idenya. Jadi ini juga daripada idea asal untuk menghasilkan reka bentuk, dia boleh jadi dipatentkan, ya. Okey, ini bukti jelas UITM MARA. Okey, seterusnya pula kita pergi kepada ini USM dengan UPM. Dia menghasilkan tentang pelajari asas bahasa Jepun. Saya juga pernah tengok pelajari basic asas bahasa Arab, kan. Dia hasilkan apps untuk memudahkan pembelajaran dan penulisan untuk bahasa-bahasa asing. Boleh? Jadi kajian-kajian S2, S3 itu daripada idea asal yang polos boleh digabungkan dengan teknologi dan kita boleh patentkan dan komersialkan. Ya, ini antara contoh seterusnya. Dan kita pergi kepada sistem pengurusan berasaskan tingkah laku. Ini dihasilkan oleh UUM. Ya, kalau kita mahasiswa yang polos atau dosen yang polos, apa yang kita boleh patentkan tentang kajian S2, S3 tentang tingkah laku? Kan kita pun kalau kita tidak terdedah dengan patent atau intellectual property ini, tingkah laku is tingkah laku lah. Apa yang kita boleh patentkan? So di sini kita boleh jadikan contoh, ya. Model inovasinya adalah model dan sistem pengurusan risiko keuangan dan literasi keuangan. Ini juga boleh. Saya boleh bagi contoh yang saya pernah buatkan copyright adalah questionnaire. Ya, questionnaire, borang soal selidik.
Itu pun boleh kita patentkan dan saya sudah berjaya buat. Ya, contohnya kita dapat satu kajian daripada luar negara, dia menghasilkan tentang tahap pembelajaran anak-anak luar bandar. Ya, luar bandar. Di Amerika, mungkin di barat, dia ada juga kampung-kampung atau area yang luar bandar dan telah dihasilkan satu kuesioner untuk melihat tahap pembelajaran mereka di sana. Tiba-tiba mungkin ada mahasiswa yang mahu mengkaji tentang tahap pembelajaran anak-anak di pulau-pulau Indonesia. Pulau-pulau terpencil Indonesia misalnya. Kan di dunia ini, Indonesia mempunyai pulau terbanyak. Pulau-pulau kecil yang diduduki oleh rakyat lah. Okey. Bagaimana kalau kita boleh buat satu apps atau questionnaire khusus untuk mengkaji tahap pembelajaran anak-anak di pulau-pulau terpencil di Indonesia ini. Itu boleh dipatentkan, boleh di-copyrightkan questionnaire itu. Itu boleh dijadikan intellectual properties. Ya, tapi topik kita hari ini patent. Ya, cuma contoh-contoh saya yang selepas ini dia jadi contoh-contoh selain daripada patent. Ya, okey. Yang kedua lagi adalah harta intelek dalam bidang pendidikan. Ini terjadi di UMS. Ya, dia punya copyright adalah tentang melindungi karya asli dalam bentuk bahan bertulis, modul, perisian, aplikasi, kod sumber, grafik, audio dan bahan digital. Ini dia spesifik. Kalau saya bagi contoh, saya pulang balik ke ini. Ini. Ke contoh yang pertama ini, dia patentkan adalah aplikasi. Ya, dia patentkan aplikasi. Yang ini dia bukan patent, tapi dia copyright. Nampak macam sama kan? Tapi yang dia copyrightkan itu adalah bahan bertulis, modul perisian, aplikasi, kod sumber, grafik, video, audio dan bahan digital. Ya, itu yang dia copyrightkan, boleh. Kan contoh kalau kita tengok hari ini banyak AI yang boleh membuat video, ya. Kita ada banyak gabungan-gabungan AI yang boleh buat filem AI. Ya, boleh buat filem AI. So, bagaimana filem-filem AI ini dibuat? Dia menggunakan teknologi AI untuk cipta karakter dan cipta sinari bangunan-bangunan tertentu atau creatures tertentu, ya. So setiap karakter yang kita hasilkan itu walaupun melalui AI kita boleh copyrightkan. Ya, contohnya lah kalau saya tidak pasti kalau Superman, Ultraman, Batman, apa lagi yang Spiderman, Thanos ke whatever, saya tidak pasti karakter itu sudah di-copyrightkan atau tidak. Kalau sudah, kita tidak boleh buat filem menggunakan karakter-karakter ini. Kecuali diberi kelulusan atau kita kena bayar. Sebab dia sudah dilindungi oleh undang-undang. Kita juga boleh, ya kan? Dalam pendidikan kita boleh gunakan aplikasi yang sama yang sudah dipatentkan, tetapi karakter di dalam yang kita masukkan itu sebagai tambahan adalah karakter yang kita cipta sendiri dan itu boleh di-copyrightkan. Kalau kita ambil idea daripada luar negara menggunakan aplikasi luar negara yang asalnya berbahasa Inggeris tapi kita tukar kontennya jadi bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia itu kita boleh patentkan. Kita boleh copyrightkan. Ya, boleh dihasilkan harta intelek dalam bidang pendidikan. Okey, kemudian saya rasa itu cukup. Kita pergi yang ini lagi satu sebab berlaku di UMS. Dia adalah harta intelek dalam bidang seni dan warisan. Dia Fakulti Kemanusiaan Seni dan Warisan ini, ya. Dia meja kerusi
tapi dia tidak copyrightkan atau dia tidak patentkan atau dia tidak industrial design itu untuk kursi itu, tidak. Tapi yang dia daftarkan itu, mereka daftarkan itu adalah desainnya. Mungkin pencipta kursi ini orang lain. Okey, jadi dia ambil kursi itu, dia tambahkan desain di kursi itu. Dia tambahkan desain unik di meja itu. Maka desain itu yang didaftarkan dalam intellectual properties. Boleh. Okey, saya boleh bagi idea untuk buku misalnya, kan? Buku. Kita ada banyak buku teks yang datang daripada Eropah, Barat, Amerika misalnya. Buku-buku pendidikan ya khusus. Tapi kebanyakannya kan contoh-contoh penulisan itu kan adalah Barat. Contoh-contoh Indonesia bagaimana? Contoh-contoh Malaysia bagaimana? Image-image yang ada di dalam atau gambar-gambar yang diselitkan itu bagaimana? Jadi mungkin kita boleh bekerjasama untuk hasilkan satu buku yang sama tapi perspektif Indonesia atau perspektif Malaysia, di mana contohnya, di mana gambar-gambarnya, image-image-nya atau teknik-teknik pengajarannya itu adalah menggunakan perspektif Indonesia atau Malaysia. Itu pun boleh. Jadi harta intelek. Ya. Okey. Seterusnya kita pergi kepada kesimpulan. Kita sudah 1 jam lebih saya rasa. Okey. Harta intelek khususnya patent adalah jambatan yang menghubungkan teori akademik dengan keperluan industri. Ini adalah pasti, ya. Cumanya saja hari ini di bidang social science, pendidikan misalnya atau bisnes dan ekonomi, para pembimbing dan mahasiswa dia tidak melihat sepenuhnya potensi patent. Ya, saya sendiri mengalami. Saya sudah punya student mahasiswa S2, S3 yang ramai, tapi satu pun belum pernah menghasilkan patent. Kerana mereka mahu hanya teori akademik. Kerana itu yang diperlukan oleh universiti. Bila S2, S3, soalannya adalah what is your theoretical contribution? Kan? What is your contribution on the variables or on the measurement items? Ya, tidak ada yang bertanya apa sumbangan terhadap patent? Adakah patent dihasilkan? Adakah kamu berusaha untuk menghasilkan patent? No. Itu dilema kita di social science. Okey, yang kedua, institut pendidikan perlu menyeimbangkan antara penerbitan akademik dan perlindungan komersial. Okey, this is the one. Saya percaya selama ini mahasiswa S2, S3 ditekan untuk menghasilkan publikasi, ya. Tidak kiralah di Sinta ke, di MySite ke, di WOS ke, di Scopus sendiri kan. Bila dipaksa, maka terhasillah publication. Tetapi belum pernah kita dengar setiap S2, S3 harus menghasilkan patent. Saya juga tidak setuju kalau itu adalah kewajipan untuk lulus sebab agak sukar, ya. Kita menghasilkan paper-paper WOS pun susah, apalagi mau menghasilkan patent. Tapi mungkin di masa hadapan, ya, satu ketika nanti mungkin ada keperluan. Kamu tidak boleh lulus sebelum boleh menghasilkan patent. Maka semua mahasiswa yang enroll S2, S3 akan menghasilkan patent. Ya, tapi mungkin bukan sekarang. Alright. Dan yang ketiga adalah budaya menghargai IP mesti dipupuk di peringkat pelajar sarjana muda lagi S1 untuk melahirkan modal insan yang berinovatif. Ini saya setuju, ya. Memang budaya pun memang kita sudah terapkan. Cumanya saja adalah perlaksanaannya itu, ya. Saya percaya untuk menghasilkan satu IP dia memerlukan kos, ya, memerlukan keuangan yang banyak. Jadi itu yang menjadi halangan utama. Kalau memang betul di universiti itu ada dana-dana khas yang boleh diberikan, saya percaya itu boleh dilaksanakan. Tapi saya pun tidak boleh jawab secara jujur bila itu akan berlaku, ya. Sebab kalau di label S1 memang tidak ada. Di label S2 ada sedikit. Di label S3 ada banyak, tapi yang menyahut cabaran kepada penghasilan patent ini
lebih kepada orang-orang yang di bidang sains dan teknologi, engineering, medical, ya. Sangat kurang di bidang social science, pendidikan, bisnes, ekonomi, psikologi, ya, dan yang lain-lain itu. Okey. Dan dengan itu, terima kasih kerana mendengar. Saya now open for question and answer. Thank you, terima kasih. Balik kepada Pak Pengerusi tadi. Alright, thank you very much. Siap, terima kasih Prof. Sudin atas paparan materinya. Sekarang kami berikan kesempatan pada teman-teman mahasiswa atau dosen yang ingin bertanya terkait dengan pattern. Silakan. Ada? Kalau nggak ada, saya mulai dulu seperti sambil menunggu teman-teman yang lainnya. Ya. Prof, Ya. ketika tadi disampaikan bahwa aplikasi itu ternyata bisa dipatenkan begitu ya, Prof ya? Ya, Kalau nggak bisa. salah seperti itu. Cuman saya kok nampaknya, kok kayaknya mudah ya seperti itu. Cuman saya juga tergambar. Batasannya itu seperti apa sih, Prof? Antara aplikasi yang bisa dipatenkan atau aplikasi itu hanya sebatas hak cipta, seperti itu. Apakah kuesioner yang didigitalkan itu bisa, atau harus yang lebih tinggi lagi, seperti begini, Prof? Saya mau mengukur keterampilan berpikir kritis nih. Silakan mahasiswa itu jawab. Nanti saya scan, saya rekam, ada alat untuk merekam. Terus dari situ, dari ekspresi dan jawabannya kita bisa tahu seperti itu. Nah itu bagaimana, Prof? Sebentar ya, saya sambung ini dulu. Bateri saya mau habis. Siap, siap, siap. Okey. Okey, terima kasih soalannya, sangat bagus. Okey, kita harus perhatikan begini. Kalau pattern, sebelum itu, copyright dulu. Kalau questionnaire memang copyright sahaja. Sebab kita hanya kandungan. Tapi kalau questionnaire itu kita gabungkan dengan satu bahan atau alat, ya, dan alat itu digunakan untuk menanyakan soalan, ya, dan alat itu kita gunakan secara khusus untuk data collection misalnya, itu boleh dipatenkan alat itu, ya. Tapi kalau questionnaire itu saja, itu copyright. Siap, siap. Ya, dia begitu. Oke, siap, Ya, siap. dia Siap, begitu siap. ya. Sebab kita boleh claim pattern begini, kita menghasilkan satu alat yang mengukur atau untuk mendapatkan data secara tepat menggunakan isi kandungan questionnaire ini. Tapi menggunakan alat, dan alat itu kita boleh claim sebagai pattern. Ya. Tapi kalau kita tidak ada alat, kita cuma ada questionnaire yang kita buat di Google Form atau kita buat di mana-mana apps yang lain, hanya mengaku sebagai questionnaire yang baru, itu adalah copyright. Oke, siap, Ya, siap. copyright. Ya, oke. Prof, selanjut, Ya. Prof, kan misalkan begini, saya melakukan penelitiannya itu intervensi, misalkan seperti Oke. itu. Tapi ketika saya mengukur, saya punya alat dan alat itu otomatis bisa mengukur nih tanpa kita harus hitung lagi seperti itu. Nah, saya kan fokusnya di intervensi. Memang Oke. alatnya itu dikembangkan juga sih sebenarnya. Tapi tidak sampai ke risetnya bagaimana seperti itu. Nah, ketika nanti mendaftarkan paten, misalkan seperti itu memenuhi dan didaftarkan paten, apakah kita perlu menghadirkan risetnya, hasil riset laporan risetnya, atau cukup produknya aja? Seperti itu, Prof. Oh, oke. Researchnya tidak perlu. Oke, Cuma siap-siap. kalau di Malaysia dia perlukan itu. Contoh kita menghasilkan satu apps kan, apps untuk pengiraan misalnya atau calculation. Jadi nanti itu MyPo kalau Malaysia atau kita daftarkan di GJKPI tadi itu, dia perlukan itu, dia punya tata cara itu, dia punya programming itu. Programming itu mesti di-print dan di-submit untuk diverifikasi. Oke, Ya, siap. itu yang boleh. Dia akan minta Siap, siap. itu,
dan dia akan memerlukan sebulan hingga 2 bulan untuk diverifikasi sama ada ini betul-betul baru atau bagaimana atau diciplak daripada orang lain. Oh, Ya, then kalau sudah lulus, then baru kita boleh di copyright atau siap, siap, dipatentkan. Ya, begitu. siap, siap. Ya, begitu. Terima Ya. kasih, Prof. Oke, sama. Ya. Silakan teman-teman dosen, teman-teman mahasiswa yang mungkin sudah terbayang, oh ini pertanyaannya seperti ini, kami persilakan. Ya. Sampai pukul 10 insya Allah. Kita batasi sampai pukul 10 untuk diskusi. Pak Suroto, sepertinya nampak ingin bertanya. Baik, terima kasih. Ini Mas Iya. Ismu. Mohon izin, Siap, Prof. silakan. Udin. Ya. Salam hormat Oke. dari saya. Oke, baik. Oke, jadi mohon maaf tadi terlambat karena baru buka grup untuk link Zoom-nya. Jadi tadi saya menyimak di akhir ini pemaparan dan diskusi. Jadi memang tadi yang saya tangkap adalah untuk yang sosial, bidang sosial itu agak sulit untuk mendapatkan paten, begitu kan ya? Ya, betul, Dan betul. memang itu terbukti di FKIP. Saya pernah melihat database di satu fakultas di FKIP Unila itu belum ada satu dosen pun yang memiliki paten. Kalau dibandingkan dengan fakultas-fakultas yang di situ science gitu. Ya, betul. Dan itu terkonfirmasi dari penjabaran di akhir tadi saya mendengarnya dari Prof. Udin, itu adalah nggak bisa kalau tidak digabungkan dengan teknologi begitu. Nah, terus disambung juga dari Mas Ismu Sukamto tadi, bahwasanya kalau hanya kuesioner itu tidak mungkin untuk dipatenkan, tapi harus ada berbentuk alat begitu ya, Prof ya. Ya, betul, betul, betul. Nah, ini dari kalau saya sendiri sebenarnya Prof, yang ingin saya tanyakan, saya itu membuat sebuah aplikasi yang di situ memang sederhana. Dari keresahan pribadi saya membuat alat sehingganya di situ nanti terkontrol terkait dengan angka efisiensi pendidikan di prodi saya. Kebetulan saya juga diberikan tanggung jawab sebagai koordinator program studi, Prof. Jadi saya membuat sebuah alat sehingganya di situ terdeteksi step atau tahapan mahasiswa untuk proses studinya di akhir gitu. Jadi yang pada tahap seminar itu ada berapa orang, siapa saja yang terkait dan sebagainya, itu langsung bisa di-detect begitu, Prof. Itu kan ada saya membuat sebuah alat. Walaupun di situ sebenarnya idenya dan sebagainya kita ngambil-ngambil saja dari tempat lain gitu. Tapi kita membuat sebuah alat. Ya, jadi pertanyaannya, kalau kuesioner saja atau penelitian saja tadi yang berbasis dengan sosial tanpa alat itu tidak mungkin untuk dipatenkan. Kalau kita membuat alatnya saja, Prof, itu kira-kira mungkin atau tidak? Seandainya mungkin, bagaimana caranya begitu, Prof? Terima kasih. Oke. Terima kasih soalannya, Agus. Oke, kalau saya mendengar daripada soalan itu, dia masih terbatas kepada copyright. Ya, masih copyright. Cuma tadi kan ada menghasilkan alat. Alat itu secara fizikal atau gimana? Aplikasi, Prof. Aplikasi online yang di situ memang semua yang terkait stakeholder itu diberikan akses untuk masuk, sehingganya nanti di akhir itu bisa terkontrol terkait dengan kemajuan studi mahasiswanya begitu, Prof. Lingkup satu program. Kalau dia terbatas dari segi aplikasi, saya rasa dia masih copyright. Ya, sebab copyright itu dia proses supaya terdeteksi whatever. Nanti ketika kita mendaftar, dia minta kita punya semua tata cara, tata kelola untuk detection itu, ya. Jadi dia masih, kalau yang saya dengar ini memang dia terbatas kepada copyright.
Tapi mungkin kalau kita mau jadikan dia sebagai patent, mungkin kita kena advancekan sedikit. Ya, mungkin kita boleh berjumpa dengan kawan-kawan di engineering atau di teknologi. Kita ceritakan idea ini, bagaimana kita harus mengembangkan aplikasi yang saya buat ini untuk boleh dipatentkan. Mereka punya idea itu. Ya, mereka punya idea. Cuma kalau sekadar yang Bapak tadi ceritakan dengan saya, pengalaman saya mendaftarkan copyright dan patent itu masih dalam lingkungan copyright. Ya, copyright Pak. Ya. Alright. Oke, terima kasih. Ya. Baik, terima kasih Prof. Oke, sama. Ya. Mungkin teman yang lain, Bu Hervin Maulina sepertinya sudah siap dengan pertanyaan. Kami Terima persilakan. kasih Pak Ismu. Siap, silakan. Mohon izin bertanya, Prof. Sudin. Ini Ya. menarik sekali ya terkait dengan paten. Karena kebetulan saat ini saya juga sedang studi S3, Prof. Itu, Oke, tapi alhamdulillah. bidang murni seperti itu. Saat ini Oke. udah di semester akhir. Jadi pada studi saya ini sebenarnya saya satu mengembangkan alat seperti itu. Jadi alat modifikasi yang sudah ada, tapi saya buat lebih sederhana, kompatibel, kemudian ya berbeda dengan yang sudah ada seperti itu. Kemudian setelah alat, saya juga mengembangkan metodenya itu belum ada begitu Prof. Jadi secara ini adalah metodenya adalah mendeteksi level oksidasi atau korosi dari suatu material. Kemudian yang ketiga ada pembelajaran mesinnya Prof. Jadi dari data eksperimen, kemudian data generate, saya membuat model sehingga nanti ketika saya punya data, saya tidak perlu lagi menentukan secara fisika ini ya, karena kebetulan saya fisika, Prof. Tidak perlu lagi menentukan secara dengan menggunakan rumus seperti itu. Jadi data itu sudah ada, masukin ke mesin learning, langsung keluar datanya. Oh, ini level oksidasinya sekian, persentase oksidasinya sekian, seperti itu, Prof. Nah, ini menarik sekali ya, Prof. Kalau misalnya boleh ada masukan dari Prof, kira-kira mana nih yang berpeluang untuk paten seperti itu? Sebenarnya saya agak khawatir, ada kekhawatiran untuk paten itu, saya belum mempelajari lebih dalam, mungkin Prof nanti bisa memberikan masukan. Untuk paten itu kalau tidak salah ada biaya tahunan atau bulanan ya Prof ya, kalau tidak salah ya. Betul. Nah, Tahunan. ketika alat yang saya kembangkan atau alat yang saya patenkan itu tidak dipakai di industri, artinya saya tidak mendapatkan penghasilan seperti itu ya Prof ya. Sehingga, Ya. tapi saya Ya. harus tetap membayar seperti itu. Jadi Ya, betul. keresahan untuk mendaftarkan paten itu adalah itu gitu. Jadi khawatirnya tagihan untuk membayar walaupun mungkin dari institusi tetap berlanjut, tapi institusi juga tidak mendapat masukan seperti itu. Jadi kira-kira ini bagaimana ya Prof ya? Oke, terima kasih soalannya. Di hujung-hujung itu saya jawab dulu. Itu memang dilema. dilema itu ya. Oke, kita balik kepada soalan asal. Kalau ikut yang dihasilkan alat itu boleh dipatenkan. Ya. Cumanya saja kalau saya dengar ada 2-3 perkara di dalam itu kan. Kalau boleh digabungkan sekali, dimasukkan sekali. Jadi bila kita daftarkan untuk permohonan paten itu, dia boleh berkata bahwa ini adalah gabungan alat yang tidak pernah wujud di dunia. Walaupun separuhnya itu dari orang lain ini, separuhnya orang lain ini kan. Jadi kita gabungkan dia jadi satu alat dan itu yang kita hantar untuk pendaftaran. Saya rasa itu daripada apa yang saya dengar itu adalah paten. Boleh. Ya. Oke, yang kedua adalah yang biaya tadi itu, Bu. Ya. Saya cadangkan begini, kebetulan sudah mau selesai, sudah di tahun 3. Mungkin boleh ringankan mulut sedikit untuk cari industri. Industri ya, untuk berkolaborasi. Kata okey kita saya mahasiswa S3 sudah mau selesai dan saya sudah berjaya mahu menghasilkan alat ini dan sesuai dengan industri tuan. Bagaimana kalau kita berkolaborasi? Berkolaborasi ayatnya adalah hak miliknya itu nanti jadi hak milik bersama. Jadi hak milik bersama itu
nanti kita tuliskan di dalam perjanjian hak milik bersama itu, pembiayaan tahunan itu dibiayai oleh industri. Jadi ibunya selamat. Ya, jadi boleh boleh itu. Begitu Bu. Jadi universiti dapat ya, hak milik, mahasiswa dapat hak milik, industri juga dapat hak milik. Dan oke, boleh. Oh, Ya, gitu. maaf Prof, izin bertanya lagi. Berarti sebelum diajukan paten, sebaiknya kerjasama dulu dengan industri seperti itu Ya, ya Prof betul ya? Bu. Ya, betul betul betul. Oh, Ya, lebih baru bagus begitu. diajukan. Lebih bagus begitu. Ya, Mm-mm. tapi saya tidak kata berkolaborasi dengan industri itu wajib, tidak. Ya, Mm. boleh saja kalau di universiti ada dana khas, oke, boleh Mm. saja kita melalui universiti saja. Tapi Mm. kalau kita melalui industri, selalunya industri ini mata duitan. Kan? Jadi kalau Ya Prof. dia melihat bahwa alat yang ibu hasilkan ini boleh menjana keuntungan, dia bersetuju saja, Bu. Jadi kalau Mm. sudah terhasil patent itu nanti dia boleh jual. Ya, jadi Mm. nanti keuntungan ini boleh dikongsi. Begitu. Oh iya iya. Eh, Nah, kalau industri kemungkinan sih yang pakai Pertamina ya Prof, karena terkait dengan korosi itu kan ya, ya, apa betul, betul. yang pakai Ya, adalah Pertamina seperti itu, ya, terutama yang di kilang minyak ya. Itu kan membutuhkan yes, pipa untuk ya, menentukan apa apa korosi itu kan bahaya kalau ada lubang seperti itu sehingga dibutuhkan deteksi dini. Nah, ya, betul. eh, berarti kerjasamanya dengan yang memakai atau Iya, yang iya, akan memasarkan. iya, Gimana betul, Prof? betul. Itu, Bu. Ya, ya, betul, betul, betul. Ya. Macam saya, contoh saya, Bu, saya walaupun saya marketing, saya bekerja sama dengan industri untuk menghasilkan baja kompos, baja organik. Teman saya yang dalam bidang pertanian itu adalah di Fakulti Pertanian Lestari. Memang orang-orang agronomis lah, orang-orang pertanian. Tapi dia orang pertanian hanya tahu pertanian saja, tapi dia tidak tahu jual. Dia perlukan orang marketing. Jadi dia panggil saya. So, ketika kami bekerja sama dengan industri, industri itu adalah industri yang menanam kelapa sawit. Jadi di Malaysia di bawah undang-undang MPOB, ya, kelapa sawit lah, untuk membolehkan ladang kelapa sawit menjual minyak kelapa sawit, dia mesti menggunakan 30% baja untuk tanaman kelapa sawit, wajib. Jadi dia secara langsung bila bekerjasama dengan kajian kami, dia boleh dapatkan patent dan boleh jual baja kelapa sawit dan boleh gunakan sendiri. Oh Gitu iya. ya. Uh, Pengalaman saya sendiri. Ya begitu. Iya, iya. Oke. Siap, Prof. Terima kasih banyak insight-nya. Oke. Mudah-mudahan Alright. Terima kasih. kami bisa coba. Alhamdulillah. Ya. Terima kasih Bu Hervin Maulina atas pertanyaannya. Kemudian ada yang lain, Bapak, Ibu? Ada? Sepertinya tidak ada. Oke, tidak ada. Satu, dua, tiga, tidak ada. Sepertinya cukup, Prof. Ini juga sudah mendekati pukul 10, 9:57. Masih ada 7 menit, tapi sepertinya teman-teman sudah tidak ada pertanyaan lagi. eh oh, masih ada. Silakan, silakan, Mas. Waalaikumsalam. Mm-mm.
Okey. Alright, terima kasih soalannya. Um, uh, Tadi kalau boleh saya tahu bidangnya bidang apa? Oh, pedagogi, computer science. Okey. Jadi yang dihasilkan itu alat. Okey, alat. Kalau oh, okey. Alright. Alat itu maksudnya boleh dipegang, maksudnya diletak di kepala atau boleh? Okey. Kalau gitu itu adalah pattern. Cuma ya itu adalah pattern. Cuma saya percaya nanti bapa dan tim boleh submit dokumen ke ke Direktorat Kekayaan Intelek itu untuk dinilai. Ya, sebab prosesnya begitu, Pak. Ya. Nanti dia akan tengok sama ada penghasilan alat itu memang betul-betul novel baru atau bagaimana. Nanti mereka akan memberikan respon untuk memverifikasi sama ada alat ini betul-betul baru memenuhi syarat patent, dan mereka akan respon lah. Itu nombor satu lah. Ya. Tapi daripada pembicaraan tadi itu saya percaya itu adalah patent. Okey. Yang kedua, kerjasama dengan industri. Okey, kerjasama dengan industri, saya tidak ada pengalaman khusus dengan industri Indonesia, tapi kalau model di Malaysia itu selalunya kalau di peringkat universiti dia iklankan atau dia promosikan ada industri begini yang mau menghasilkan produk tertentu yang A, B, C, D, adakah pengkaji-pengkaji atau dosen-dosen yang mau menyertai sebagai penyelidik untuk menghasilkan satu pattern. Begitu, itu yang pertama, Pak. Yang kedua, kalau dosen seperti Bapak sudah ada produk, macam Ibu tadi kan, sudah ada produk. Jadi sekarang kita perlukan orang marketing yang mulut manis, pergi jumpa ke industri kan, untuk present. Okay, this is our own product. Produk baru yang berpotensi untuk dipatentkan dan dia berguna kepada masyarakat. Dan ini bila berjaya dipatentkan, kita boleh menjana pendapatan melalui penjualan produk tertentu begitu. Tapi kita perlukan orang marketing yang mulutnya manis, pandai bicara, pandai membujuk industri. Sebab industri ini, Pak, dia punya pikiran duit saja. Ya, duit saja itu. Kalau patent kita bagus tapi tidak boleh menghasilkan duit, ya tidak diterima, Pak. Ya, itu problemnya. Ya. Kalau saya boleh cerita yang baja saya tadi itu, baja kami itu adalah daripada tai ayam, tai lembu, apalagi tumbuh-tumbuhan, kan dia kotor, tapi boleh menghasilkan duit. Jadi industri ya setuju saja. Dan kami punya projek itu, Pak, fully funded dan dapat patent. Gitu. Ya. Okey, terima kasih. Mungkin itu jawapannya, Pak. Kalau kurang saya minta maaf sebab saya pun bukan sebenarnya dalam bidang ini, tapi pengalaman itu boleh saya kongsikan. Ya. Terima kasih. Okey, alhamdulillah. Ya. Oke, terima kasih Bapak Ibu. Sepertinya waktunya tinggal 1 menit. Saya alokasikan untuk menutup acara ini. Terima kasih Pak Sudin Okey. sudah memberikan pencerahan, sudah bersedia untuk berbagi ilmu, pengalaman, wawasan, dan sebagainya terkait dengan paten dan copyright tadi. Seperti itu. Semoga materi ini bisa menginspirasi kita yang bagi-bagi mahasiswa S3 untuk berencana untuk menghasilkan paten dalam penelitiannya seperti itu. Kami mengucapkan terima kasih juga kepada para peserta, Bapak Ibu dosen Universitas Lampung atau mahasiswa S3 sudah bergabung dalam kegiatan ini. Mohon maaf sekali, saya juga menyampaikan permohonan maaf mewakili Prof. Hasan karena tidak bisa hadir. Sebenarnya ada di ruangan satu gedung dengan saya, akan tetapi beliau sedang menguji ujian tertutup seperti itu. Saya mohon maaf sekali lagi dalam membimbing. Akhirnya dengan mengucapkan Alhamdulillahirrabbilalamin, kuliah dosen tamu program studi Doktor Pendidikan Universitas Lampung pada hari ini kami tutup seperti itu. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, waalaikumsalam. Terima kasih. Waalaikumsalam Sudin, warahmatullahi wabarakatuh. Oke. ditunggu Terima kasih, Prof. agenda berikutnya. Mudah-mudahan bisa luring seperti itu. Oke. Terima kasih, Prof. Alhamdulillah.